Center, kaminda e ola tropikal nan a denomin'é komo un potensial siklon tropikal number 13. Esaki ta nifiká ku te ainda esaki ta un ola tropikal, e no a bira, e no tin un sirkulashon en todo kaso ainda, pero durante próksimo oranan nan ta spera ku esaki si lo ta e kaso i manera por mira ku riba e trayektoria ku National Hurricane Center ta manda nos, por mira ku alrededor di awe nochi esaki lo por bai bira un depreshon tropikal. Esaki lo sigui move den un direkshon wèst i prinsipalmente pa área di Colombia esaki lo bai afektá nan área. Loke nos por spera serka nos ta ku nos por spera mas awaseru manera nos ta bin ta haña. Esaki lokalmente esaki por ta fuerte kompañá ku welek i bos. I tambe pa laman, na momentu di awaseru por tin ráfaganan di bientu basta fuerte ku por trese òf hasi kondishon di laman brutu. Pa e motibu aki nos di Servisio Meteorológiko Kòrsou nos a emití un kódigo hel tantu pa laman brutu i pa tambe pa mal tempu. P'esei nos ta urgi tur hende pa sigui tur informashon di Servisio Meteorológiko. Hopi bia por parse ku nos informashonnan ta sali último, pero esaki ta pasobra nos ke trese e informashonnan verídiko dilanti i kompletu pa tur persona por komprondé kiko ta nos situashon aktual na momentu ku nos saka òf emití òf duna informashon na públiko. Bo ta menshoná Colombia, e kasonan asina aki. Bo sa tin kontakto ku Colombia? Sí, nos por tin kontakto ku Colombia, pero Colombia tambe tin kontakto ku e Sentro Nashonal di Hurricane Center. I via di nan nos tabata tin kombersashon i spesialmente pa nan, nan a klasifiká e sistema aki komo potensial siklon tropikal di manera ku nan por saka un trayektoria anto ku Colombia por emití nan alertanan nesesario na tempu pa nan por hasi esaki. P'esei nos tambe di Servisio Meteorológiko nos ta saka nos mensahe klavenan kaminda por tuma nota potensial siklon tropikal number 13 ku ta djis oost di islanan ABC i ku ta sigui move den direkshon di nos islanan. E manera pa indiká esaki lo trese momentunan di awaseru pisá ku por trese inundashon. Dado kaso ta nesesario, nos lo por eskalá nos kódigo helnan pa ku un kódigo oraño tantu pa mal tempu anto tambe pa laman brutu. Nos por tuma nota tambe di nos imágen di radar kaminda nos por a haña diferente momentunan di awaseru durante di ayer anochi te ku awe i nos por mira vários awa a krusa riba islanan di Aruba, Boneiru i Kòrsou. Esaki tabata kompañá ku welek i bos i momentunan asina ei tambe por a trese hopi kantidat di awa na sierto pa kaminnan. Spesífikamente na Banda Bou nos a midi un kantidat di 53.6 milimeter na Soto. Esaki tabata durante oranan di ayera meinta ochor te ku awe meinta ochor. I otro kamindanan tambe ku tabatin un kantidat di awa registrá tabata na Sun Valley di 29 milimeter. Sigur durante dia awe di loke a kai for di ochor di meinta te ku awor aki nos por tuma nota ku Biesheuvel tin un kantidat di 10.7 milimeter i sobrá kaminda te na momentonan aki ta bou di 10 milimeter di awaseru. Pero sigur den transkurso di próksimo oranan nos ta ferwagt mas awaseru kai riba nos isla. E komunikashon ku rumannan isla, kon bo sa informashon bo sa haña di Boneiru e efektonan di awa ku nan a haña por ehèmpel? Bon, te n'e momentonan ku nos ta papiando aki, mi no a risibí esei, mi no tin informashon na e momentonan aki, pero si riba nos imágen di radar, nos imágen di radar ta kubri tantu Boneiru i Aruba tambe i nos ta mira e kantidat di awaseru ku ta kai. Spesífikamente pa Aruba tambe nos ta responsabel pa e parti, e sektor di aviashon i dado kaso ku nos ta tuma nota ku tin situashonnan di mal tempu spesialmente pa nan airport, nos ta emití alertanan tambe pa nan por emití i para operashon dado kaso ta nesesario nan airport. Riba nos imágen di satélite tambe por mira e nubianan asosiá ku e sistema aki. Aktualmente e sistema, manera mi a indiká, ta djis oost, zuidoost di islanan ABC. Esaki ta trese un kapa di nubia tantu riba Aruba, Kòrsou i Boneiru. I lo tin momentunan sigur manera mi a indiká ku esaki lo trese yubidanan riba vários parti di nos isla kompañá pa posibel welek i bos. Na momentu ku welek tambe kai, esaki por afektá nos aparatonan elektróniko i awaseronan pisá, manera mi a indiká tambe ta trese kuné inundashon na sierto partinan riba nos isla. P'esei ta hopi ta nesesario pa nos tuma e e pasonan nesesario pa evitá e kareteranan ku nos sa ku sa inundá. Esaki ta un otro imágen di satélite ku nos ta sigui ku tambe ta duna indikashon di e nubianan mas haltu ku ta pasa den nos atmósfera i ku ta krusa. Por mira ku esaki te ainda ta ta un sistema desorganisá ku ta plama riba e tres islanan aki. Ta p'esei tambe no ta awaseru ku ta kai kompleto riba Kòrsou mesun momentu, pero ta awaserunan ku ta kai riba vários parti di Kòrsou. Tin kamindanan ku por ta seku aktualmente, pero mas den dia esaki por resultá ku nan tambe ta haña yobidanan segun e sistema aki ta sigui aserká e islanan di Kòrsou. Tremendo informashon señor Romley. Nos sa si mi kolega Nicole ta den studio na e momentonan aki kisas tin preguntanan aklaratorio òf tin preguntanan ku ke hasi na medio. Nicole, adelante. Lokual kolega Nicole ta indiká ku no ta normal muchu ku e temporada aki ku sinti ku nan sinti ku ta importante pa pone énfasis riba e potensial riba ku e no ta ainda. Sí, esei ta sigur. E ta un potensial siklon tropikal. Esta ku e no a bira un siklon tropikal ainda. Un siklon tropikal ta na momento ku e haña un sirkulashon será. Esaki te na e momentunan aki no ta e kaso. Pero nan a yama e un potensial siklon tropikal komo ku durante e próksimo oranan esaki lo por ta e kaso i e sigur afektando Colombia i ta p'esei tambe nan a emití alertanan pa ku nan kostanan. Danki. Felis dia.